Shabir Show met Shabir Burhani. Yo, salam alaikum, dames en heren. Een hele goede middag en welkom wederom bij de middageditie van de Shabir Show. Ik ben zo blij, ik ben zo gelukkig. Misschien horen jullie het een beetje op de achtergrond. Ik heb vandaag een nieuwe Lifetime Air grondvloer ventilator gekocht. Het is echt een goede, geluidsloos. Maakt bijna geen geluid, maar het produceert echt zoveel koele lucht. Hij staat op stand 1, hij heeft 3 standen, zeg maar. Zo'n ding, kant en klaar, voor maar 24, 25 euro bij de Dirk gekocht. Dat is echt heerlijk, hè. Hele kamer, woonkamer, maakt die koud. Het is eigenlijk 26, 27 graden. Maar als je dit hebt, wallah, het is alsof je aan het strand ligt en zo met harde wind, je weet toch. Wat een verkoeling, heerlijk. Ik had eerst zo'n torenventilator, die draaide zo om, was anders, van Lidl. Die was ook goed, maar die is goed voor de slaapkamer. Deze is handig, is echt sterk, hè. Zoals in Afghanistan hebben ze een soort gelijke, maar dan op poten. Ja, hoe is het met jullie dan? Lekker aan het genieten. Let's see what's going on Twitter. Debat. Kaag is weer onder vuur. Die arme vrouw toch. D66. Hoe is het met jullie? Lekker rustig, hè? Lekker rustig in de chat. Alhamdulillah. Ik heb zuivering gehouden, beter. Hey, er gaan steeds meer westerse vloggers naar Afghanistan. Dat valt me wel op, subhanallah. Het is wel mooi om te zien. Nu is ook een blonde mevrouw uit Schotland gegaan. Wandering Emma. Leuk hoor. 18 minuten geleden heeft ze dit filmpje geüpload. Foreign woman alone in Kabul, Afghanistan. Als ik dit zie, dan krijg ik weer zin om te gaan. Wallahi. Volgende jaar inshallah tijdens zomervakantie. Dat is leuk. Ze durven wel, hè. Blijkbaar is het veilig genoeg. Zoals voor een westerse vrouw om alleen daarheen te gaan. Kijk dan. I am going to the park. Well, actually I'm going to try and find some food, but I don't know. I don't know which direction I'm going. The guy said to make a right here. Oops. So I'm making a right here. And I don't know if I'm going the right way or not. But I'm on my own. Jay left yesterday. So I'm trying to find the park. Ah, there's the park over there. Because then I'm going to get something to eat. Assalamu alaikum. I just want to show you that it's not the big, that people can go around by themselves. It's Ze is 40, 50 jaar oud, hè. Wel dapper van haar. No, thank you. No, thanks. So now I have to try and get across the street. Oh, get away from these kids. Oh my god, I'm surrounded here. Gezellig voor altijd zo druk, hè. In Kabul is het altijd druk. Ze heeft wel een goede camera. Professionele vlogster. This is where I was yesterday. I wasn't alone yesterday. Today I'm alone. Shabir nou volgens mij, daar was ik ook. Stad. Daar waren goede restaurants daar. Kijk, zoveel druiven. Maar vers. Uit Afghaanse bodem. Hello, how are you? Je hebt overal van die kraampjes daar. Kraampjes en winkeltjes langs de weg. So this is how it is walking in the streets of Kabul. Taxis, mensen heen en weer. I brought some change in my hand, but I have no pockets. Ik heb trouwens lekker gesport vandaag. Money in the store. They won't leave me alone. So no, I don't want any. This is a food that we had yesterday. This park, you can see this park. It goes on. It's a huge, big square park. So I'm going to walk all around the whole park once I have something to eat. But I'm going to go to the place that I've been going to for food. It has where the ice cream place is, and I can't remember if it's down here or if it's on the other side. Hello. Good. How are you?
Nuts. Sunflower seeds. Peanuts. Yeah, this is pumpkin nuts. Pumpkin. Corn. Corn, yeah. Corn. This is a cherry. Cherry. Oh, dried cherries. Thank you. Yes, I was there. Yeah, it was very nice. Here for 3 days. Yes. Yes. Scotland? Yes, I'm from Scotland. Yes. You're from Kabul? Yeah, from. Yes. So do you sell this or these? No, this one. Oh, this is yours. What your stuff? Very nice. How's business? Little bit Slow. slow, very slow. Yeah. Not good. I'm going to walk around and Carpets, have something to eat. mooie and I'll come back. tapijten. Zelf gemaakt, hè? Niet in fabriek, Right. ze doen met de Oh my hand. God, I don't want any roses. No. We have $500,000 left and we need your help to finish. In America, we have masjids. Hello. I can't get rid of this case. Oh, Ik werd no, ook I'm just walking achtervolgd door die around and kinderen see en what's- bedelaars. Yes, Blijkbaar hebben ze nog steeds. yes. I'm from Scotland. Scotland, yeah. Yeah. Good people in Scotland. Yeah, In Afghanistan. near England. Yes. Reza was ook geweest daar, zo gezegd. Zie je, mensen zijn aardig. Die vrouw is gewoon in haar eentje, de cameraman. Ze gaat goed met haar hond. Scotland, Ireland and England. Afghanen zijn heel gastvrij, heel lief. And inside in the Britannia. Inside. Britain. Yeah, Britain. Yes, Britain. Inside. Yeah. Yes. Hello, how are you? Oh, nice to meet you. No, I'm tourist. Yes, yes. You're from here? Yes. Ze dragen wel een soort van hoofddoek. From Kabul? No. I'm from Bamiyan, but I live in Kabul. Oh, I was in Bamiyan. Really? Yeah. How was that? It was really nice. It was beautiful. Really nice. I Yes. saw here. Yeah. Did you see Bande Amir? Yes. That was so beautiful. Kijk, toeristen hebben gewoon fun daar. Wat leuk. Gaan steeds meer, ook Nederlanders binnenkort, let maar op. Born here? Yeah. And you live here now? Ah, okay. Is your daughter? Oh. Ik ben een tijdje terug naar Noordwijkstrand geweest. Binnenkort weer. Als het weer warm wordt, inshallah. Hier verderop, vlakbij heb je ook strand hier. I want to my English. Oh. Yes, and she is a student in school. Oh, so you're studying English? Yeah. Oh, very Aardige good. Hazara vrouw. I already gave her money. Nice to meet you. Walaikum salam. Ik gaf ook geld aan iedereen. Iedereen die ik tegenkwam. Familie, vreemden, iedereen. Voelt goed. Okay. If you want it, I can help you. Oh, thank you. Okay, welcome. Ze hebben wel bijzondere gebit. Bijzondere tanden. Samula? Dat je Dracula. Oh, my name is Emma. Emma. Maar aardige vrouw. Good name. Hello. Thank you. You go me with lunch with me. Go. Oh, I'm going to... Die vrouw wil daten. Oh, die man wil daten met haar. En zij komt naar lunch. You Verliefd. have a shop? Hij wil geld. Chicken street. No. If you wanted anything, Oh, thank you. you give me. Ik kan hem gebruiken als bodyguard of vertaler. Yes, I'm fine. What am I doing? Fixer. Walking around. I'm just a tourist. Kinderen zijn ook lief. Ze verkopen soms kauwgom, bloemetjes, dat soort dingen. Afghanistan people is Oh, very nice. nice. Yes. Sure? Yes, I'm sure. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye. Everybody's very friendly. Yeah. Very Iedereen is nice. vriendelijk. I think I'm lost. I think Vooral I'm voor going westerse this way now. personen. Je weet toch, of je man of vrouw bent, maakt niet uit. Ze weten, je bent buitenlander, je bent gast. I'm going Ze this zijn way. gastvrij. I don't know what that man wants. I'm just good. On chicken. Go in here. Yes, your shop is on Chicken Street. Yeah. What is Chicken Street? In here. Koche Morga, is bekende straat daar, Chicken Street. Dat is Kabul, ja. Crafts. Dit is vandaag geüpload, hè. Ze is nu daar waarschijnlijk. Far down? Yeah. Okay. Maybe I come back this way. Okay. If you want it right now, go with me. Taxi is daar echt goedkoop, hè. Je kan de hele stad rond voor een paar eurotjes. Nog goedkoper dan Istanbul, 10 keer goedkoper. Ice cream place. Oh, ice cream. Yeah, I'm gonna have something at
the ice cream shop. Kebab, eten, drinken, ijs. Alles is echt spotgoed. Wallahi, als je daar gewoon een paar €100 hebt, je kan de hele maand gewoon alles betalen. Verblijf, eten, drinken, hotel, cadeautjes. Okay. Subhanallah. Yes, down there. Yeah. Okay. Chicken street. Chicken street. Yeah. Okay. What kind of shop is it? Ik vind Langevelderslag mooi, is vlakbij hier. Die hele kust van Nederland is mooi, Noordzee. Noordwijk vind ik de mooiste en schoonste strand. Ik denk beter dan Scheveningen of Zandvoort. Omdat het minder druk is, komen meestal Nederlanders. Eerlijk is eerlijk, weinig allochtonen. Daarom is het schoon. And they won't leave me alone. You can see, actually, the guy in the hotel. I met some guy in the hotel that works in the basement, and he told me. Zij lijkt tenminste duidelijk op een buitenlandse toerist, maar zelfs van een Afghaan die uit Europa komt, ze zien gelijk die mensen dat jij uit elders komt, als je geld hebt, ze gaan je achtervolgen. Maar ze vallen jou niet lastig, maar ze willen gewoon een beetje hulp. So I'm walking around this park with these kids. They won't stop following me. I came the wrong way. I was supposed to go that way. But this is the park here. I gave them money each and out. Mooie parken. Als je geld geeft, ze willen nog meer. Er komen nog meer. Ze willen allemaal. Ik gaf brood, geld, alles. Good, how are you? Hi. Die Sharwali van Kabul doet echt goed werk. Eerlijk is eerlijk, je ziet op Twitter filmpjes. Ze hebben die stad helemaal opgeknapt. Vuil is weg, schoon. Nieuwe rotondes bouwen ze met bloemen en alles. Ze zijn echt goed bezig. Gemeente van Kabul. Find the ice cream place. But I came the wrong way. I hope. I'm good, how are you? Check, ze flirten dan. Ze wil naar huis komen, man. Maar ze kent de weg niet. Zie je? Ze is hier naar eentje. Ze heeft geen cameraman. Volgens mij ze filmt gewoon met zo'n statief. It wasn't a red one. Somebody was shining a green laser light on my arm. I don't know who was shining it. It's kind of freaky. Het is niet zozeer dat ze aan het geilen zijn. Voor hen is het een bijzondere verschijning. Want eerlijk is eerlijk, in deze tijd, je ziet niet zoveel vrouwen uit buitenland, helemaal uit Schotland, blond daar. Dus het valt gewoon op, weet je. Ja. Als ze in Kanaal-eiland zou gaan, ja, valt het ze misschien een beetje op. Maar daar helemaal, weet je. Op Schilderswijk. I can't hold this up for long. I am not using my tripod just because it stands out too much with my microphone. Precies. Een tripod, driepoot, een microfoon en camera valt op. Het is niet dat ze zomaar loopt. Maar als je met die camera loopt, mensen willen ook in beeld komen. People are wondering why. Because for journalists you need a different kind of visa. And I just have a tourist visa, not a journalist visa. So. Hero Cassis. Lekker origineel. Hello. Good. How are you, madam? I'm good. How are you? How are you? I'm very good. How are you? Thanks. Very good. Very good. What's your name? Ik had helemaal niks, geen toeristenvisum, geen journalistieke visum of toestemming. Daarom mocht ik bij bepaalde checkpoints niet filmen. Yes. Ik ben gewoon met Nederlandse paspoort alleen gegaan. You're from Kabul? Yeah. Yeah. You're from Panjshir. Panjshir? You're from Ik ben niet geobsedeerd door Kanaal-eiland. Wilders heeft daar gewoond, hè. Scotland. Ik denk daarom heeft hij iets gekregen tegen Marokkanen of allochtonen of moslims daar. Ik noemde dat als voorbeeld, want I got lost. I walked in de Nederlandse samenleving is het zo. Schilderswijk, Kanaal-eiland, ze staan erom bekend dat daar hello. een bepaalde bevolkingsgroep oververtegenwoordigd is, snap je? Gewoon allochtonen, Turken, Marokkanen. Daar zijn minder autochtonen, begrijp je? Dus als een blonde Scottish vrouw daarheen gaat, misschien valt ze ook een beetje op. Maar in Afghanistan, Kabul helemaal, want daar heb je bijna geen één, snap je? In Kanaal-eiland heb je misschien nog blonde vrouwen wonen, een paar. Oh, the cigarettes. Het valt wel mee. Ik praat 1 keer in de zoveel maanden over Kanaal-eiland. Waar heb je het over? Je doet alsof ik elke dag daarover praat. And how
is De laatste keer dat ik erover gesproken heb is misschien een jaar geleden. Jongen, jongen. I'm going to the ice cream shop down here. Ice cream order fish. It's down there, Ik doe geluid van advertentie uit in verband met copyright. Zelfs reclames kunnen copyright opleveren. Oh, your friend? Yes, man, brother. Wow, all these people. Hello, Jerry. Everybody smile. Oh, he sells chewing gum. Chingam. Sagt mal, da steiner sich nicht. Kids selling. Musiki görüşmeyelim. Chilling here. And so, Scotland is in Europa. Well, yes. Afghanistan heeft sharia, maar steeds meer, niet helemaal. Strafrecht en zo hebben ze volgens mij nog niet helemaal toegepast. Maar geleidelijk werken ze eraan, stap voor stap, cumulatieve methode. De profeet heeft er ook 23 jaar over gedaan. Kan niet in één dag sharia invoeren. De mensen moeten bereid zijn. Kennis, opvoeding, onderwijs. Ze moeten het willen. Okay. I have no idea what they're saying. What? Hey, daar was ik ook, in Sharinau. Dat was een restaurant. Yummy en zo. En Bark. Het is Bark restaurant. Yes. You are as a journalism. No, no. No. Yes, I'm just a tourist. YouTube channel. YouTube. Okay. In the sayahat, mali. Sayahat. Okay, I better go get ice cream. I come back this way. Good boy, have a nice time. Okay, goodbye. Ice cream, Okay, thank you. Bye. Here's some corn here. Fresh grilled, fresh corn. But Die mais is echt lekker. Je hebt gekookte mais, zeg maar, gestoomd en dat soort gebraden. Things are starting to look familiar. What's the matter? What's the matter? Nothing? Oh, okay, no, nothing. No. Yes, Oh, good. thank you so much. Very weird. Like when I'm walking down the street, I'm walking down. You heard what these kids were saying anyway about when the guy walked past. He said, "Talib." That guy was Taliban. I don't know. It's just weird. But the Taliban are all friendly. Niemand is bang voor de Taliban. Zie je zelfs een westerse vrouw in haar eentje, toerist. Geen moslima, met halve hoofddoek. Ze gaat gewoon vrij rondreizen. Niemand die haar lastig valt. Taliban zegt niks. Zie je? Het is vrijheid, blijheid, veiligheid. Afghanistan is very good country. Okay. Yes. Can you tell me about program? Nee man, About what? die Soefis van Afghanistan zijn niet zo dwalen zoals in andere landen. In Turkije dat ze dansen, rondjes dansen en zo. Of in Marokko dat ze in moskeeën groepse dikker doen. Dat soort tafereelen heb je niet in Afghanistan. In Afghanistan heb je spiritualiteit. Dus tasawwuf, al-ihsan. Dat is conform de sunnah. Er zijn geen gekke Soefis daar. Alles is conform de Koran en sunnah. There's my friends here. How are you? How are you? Fine, fine. I'm good. How are you? Oh, grapes. I'm gonna come in and eat. Nice. Oh, you're Lekkere drijven. Thank you. I'm gonna go Ze maken sappen van al dat fruit, gewoon smoothies voor je ogen. Gewoon bam bam bam. Ik had rietsuiker smoothie gedronken, sap, van fruit, mango, alles. I'm gonna just sit myself down Ze hebben ook lekkere ijsjes in die winkels. For the menu. So I'm having to go by the pictures today because I don't have anyone with me to tell me what anything is. So I'm having chicken. Kijk, 'cause I'm lekkere menu. to the picture here. Goedkoop, Number 2 looks like your heerlijke hamburgers. They gave me some grapes. Oh, so friendly here. Wa alaikum salam. Big Mouth Biggie. But honestly, the menu was so confusing. I didn't know what to order. So I just got something familiar. Wallahi, ik krijg zin om en trek om daarheen te gaan. Weet je hoe lekker het is? Halal vlees. Lekker bereid, gewoon naturel. Shiriach. Getting some ice cream. Shiriach, hè? I've had this so many times, and it's in other vlogs. I've already made a vlog on this, but this is just my last time I'm going to have some ice cream. So good. Heerlijk.
So delicious. I just ordered Oh, die ijs is echt lekker. So he asked me if I wanted to go into the family section there. But I said no, I don't want to. I want to stay here. So here I'm staying, waiting on my ice cream. My favorite ice cream. Tegelijkertijd hou ik een schoonmaak in de chat. Is heerlijk. Zuivering. Alleen goede mensen blijven over. De rest mag wegwezen. Yesterday, so I just finished my ice cream. Now I'm walking the other way back to the hotel because Ze is echt aan het genieten. Straks gaat ze daar blijven bekeren met moslimman, Afghaan trouwen. Motorcycle alley here. I guess this is where the good morning. I guess this is where Ze is echt in haar element daar. Wallahi, zelfs in Schotland is ze niet zo blij, denk ik, als daar. Ik ben Jesse van Dijk, 27 jaar oud. Ik woon in Veenendaal, een beetje centraal Nederland. En ik ben inmiddels iets meer dan een jaar werkzaam in de ICT. Ja, ik ben bij Bit Academy terechtgekomen omdat ik in mijn werk... volleyball. Hello, how are you? It's fun time in the park. Volleyball, exercise time. So this is what it's like to walk around Kabul as a woman, as a foreigner, and it's fine. That was the Taliban that just drove past me, and it's fine. It's not, I would say it's no more dangerous than, I don't know. I'm good, how are you? I'm fine. What about you? I'm very good, thank you. People are so friendly. I love this. I don't know what it is. I just like walking around streets. It's just it's completely different walking around by yourself. Het is anders in Kabul. This is making tea or something. All the food places here that will be open later, but some are already cooking now. Hi. Good. How are you? How are you? How are you? How are you? English. Hello. He wants to show his food off. Check die kebab dan. Verrukkelijk. Wow. Ze praat grappig Engels daar. Where am I from? Oh. I'm from Scotland. Scotland. Yes, Scotland. Scotland. What do you understand? What's your job? Right, I'm tourist. I'm curious. Okay. Beautiful country. Thanks. Yeah. Who said excuse me? Yes. Your shop? Oh, you have you make bread? Yes. Oh, hello. Veel bakkerijen daar. Brood is echt goedkoop, hè. Voor 5 tot 10 cent heb je lekkere brood. Gebakken in de bakkerij, in die oven. Vers. Wow. Zo wordt het gebakken. Stretched bread. I'm country. Scotland. Scotland. Yes. I'm job. I'm here a tourist. Oh. Yes. Yeah. Yeah. And you work here in the bread shop? Oh. Yes. Wow. Klopt, ja. Alhamdulillah. Is beter. Ook goed voor de economie daar. Ze moeten allemaal gaan. What did you Hij vraagt of ze getrouwd is. Husband. Me? Yeah. What? It smells very delicious. Yes. No, I just ate down there. I'm full. Thank you, though. My favorite language, English. You speak good English? Okay. Yes. Okay. Bye. Thank you. Oh, good. How are you? I don't know what they were saying. My hotel, I think, is just over here. Women. See? So I'm making this because I'm leaving tomorrow and I have so much editing to do. Walaikum salam, Akhi Mohammed. Ben je terug? Was je op vakantie in Turkije? Welkom broeder, we hebben je gemist. Mazar. It was absolutely an amazing journey. So I think I said everybody Ze is ook naar Mazar Sharif geweest. now on my own in Kabul, Afghanistan. It's kind of weird, right? I'm alone in Afghanistan, but it's not weird. Doesn't feel weird. Feels fine. So this is just telling you that I am getting things done. I'm working on the editing. I have so much to do.
and I will get it done as soon as possible. Oh, is niet de echte Mohammed, want de echte is moderator, is fake denk ik. Zometeen gaat hij zichzelf ontmaskeren als die fake is. Get over there. I don't know. I have to cross over the street. It's you again. Hello. Hi, how are you? I'm good. How are you? I'm fine, thank you. Good. Very good. Klopt, het valt mee. Het is gewoon gezellig daar. De meeste mensen leven normaal. Armoede valt ook wel mee. Niemand sterft van de honger. Wallahi, niemand sterft van de honger. Allah geeft rust aan iedereen. Oké, vergeleken met eerste wereldland, Europese land zoals Nederland, is het relatief armer. Maar ze hebben genoeg om te overleven. No. Hi, how are you? Yes, I'm from Scotland. Okay, nice to meet you. Nice to meet you too. We trappen er niet in. Deze fake Mohammed heb ik geblokkeerd. Crypto-hater. Wegwezen. De echte moet terugkomen. Broeder, gaat goed met jou. We hebben contact via Snapchat. You have to give me your WhatsApp number or email address. I will call you with I need job. Of course, I understand. The Taliban is very good, kind people. Yes. But The there is economy no is job. very difficult. No, but there is no job. Ze gaan klagen bij haar in de hoop dat hij paspoort of visum aan hen geeft. Zodat ze naar Europa kunnen. Diezelfde meisje, de hele tijd bij haar. Oké, dat was het. Gezellig. Wallahi, ik zie deze vlogster voor het eerst. Hè. Ik ga op haar abonneren. Als dat weer kan. Ze is aardig. En lief. Mashallah. Tabarakallah. Even kijken, wat was haar naam ook alweer? Good morning. Foreign woman alone in Kabul, Afghanistan. Wandering Emma. Emma is haar naam. Alone in Kabul. So I'm going a bit backwards here. I have a lot more content to edit and trying to get it done as soon as possible. Ja, internet is een beetje zwak daar. Jay and the guide left as the tour was over, but I decided to stay alone for a couple of days. Ze is echt letterlijk alleen daar. I'm in my real element when I'm wandering the streets and have people interactions. I do not normally ever give kids money in any country, but things are a bit different here. There are no other tourists here, so it's not a tourist scam to get money unlike some countries. Klopt. Die mensen zijn gewoon onschuldig, snap je? Zelfs die bedelaars. Their mother was sitting there with younger children. People here are struggling for food, and it's extremely sad to see many kids walking around with bags collecting what they can. Ze werken tenminste ook een beetje. I did not at any time feel unsafe. Zie je? Dit is haar testimony, vrijwillig. Ze zegt de waarheid. The camera is on me more than usual as there were women walking around and most do not like the camera. The Taliban passed by me several times in trucks and on foot and none of them bothered me at all. Wow. I felt very safe. This is just my experience. Anyway, off to Pakistan now where I will be editing the rest of my Afghanistan trip. Thanks for watching. Wow. Very nice. I like it. Yes. Wandering Emma. 86,7k abonnees. Ze heeft nog meer vlogs trouwens. Van Kabul. Gezellig, gezellig. Wallahi, is echt leuk. Ik ben blij voor haar. Oké. Wilders is weer boos. Gaat er met gestrekt been in. Weg met kabinet. Nothing new under the sun. Hetzelfde verhaal altijd. Hij is altijd boos, geïrriteerd, opgefokt, gefrustreerd. Mullah Yaqub. Dat is wel stoer, hè? Dit is ook een aardige zuster uit Brooklyn, New York. Reverted Muslim. Ze draagt gimar nu, mashallah. Respect voor haar.
Ze praat altijd goed over de Koran en islam op TikTok en zo. Ze was christen, moslima geworden. Ze heeft kennis ook van de Bijbel. She mentioned Matthew 18:11. It is in my Bible. Oh, looky there, son of man, not son of God. And last but not least, we got Matthew 23:14. It is in my Bible. I have been Christian my entire life until I was 25 years old, and I discovered Islam after so many years of praying to the Father to guide me in the name of Jesus. Islam is the truth. Read the Holy Quran that was sent to the final prophet. Jesus is not the Son of God. This book has been corrupted. Come on, Christians. Ze zegt gewoon de waarheid. New York, Amerika. Okay, we'll do that later. Zo dawa. Islam is the truth. Ze houdt echt van de islam. Als je haar filmpjes ziet, ik ken haar van een aantal jaren terug. Je ziet gewoon oprechtheid gewoon in haar ogen. Ze meent het. Ze geeft om de islam. Emoties. Are in this Bible. She mentioned Matthew chapter 17 verse 21. It is in my Bible. She mentioned Matthew 18:11. It is in my Bible. Oh, looky there, son of man, not son of God. And last but not least, we got Matthew. Ze heeft echt Amerikaanse accent. Hey, een nieuwe filmpje van Imran Hussein. Hij heeft het over Malcolm X. Zindagi of Sheikh Imran Hussein. Even kijken een stukje, waar heeft hij het over? Hij is van de Dien-show, hè? Eddie Redzovic. Komt uit Oost-Europa, Servië, denk ik. Resisting the oppressor, regardless of the price I have to pay, is because of Malcolm X. Who is this fella from Trinidad always mentioning my husband's name? I opened my speech by saying Malcolm lived for Allah. And Malcolm died for Allah. And then she turned to me with fire in her eyes. But Imam, he didn't sign the contract. But at the end of the road, I still remain a solitary figure. No bookshop will take my books. No. And the scholars stay away from me. People who have wealth are scared. They're scared. From the time they meet me, they get to like me, and then after a while they're silent. They're scared. So it's a painful experience. It's a lonely experience to have the profile that I have, one of resisting the oppressor, regardless of the price we have to pay. And one of the reasons why I'm also resisting oppression. Resisting the oppressor, regardless of the price I have to pay, is because of Malcolm X. I was a young man when I was thrilled by Malcolm. Je moet zijn lezingen 2 keer zoveel sneller laten doorspoelen. Hij praat een beetje langzaam. The charisma, the integrity of this man, Malcolm. When I went to England, I'm sorry, to Britain, to New Respect York, voor Malcolm X, and I rahimahullah. started lecturing in New York, mentioning Malcolm's name all the time, all the time, all the time. His wife was still alive. His wife was, who is this fellow? Who is this fellow? Op hem kun je geen takfir doen. Hij heeft ook bepaalde dwalende uitspraken, mogen Allah hem leiden. Maar ik heb niet echt koffer uit zijn mond gehoord. In tegenstelling tot anderen. Endgame Islam. Eerst heette dit kanaal Endgame Eschatology. Het is ook een goede kanaal. Er zitten goede broeders achter met kennis. Ik maak jullie kennis. Ik laat jullie kennis maken met kanalen met waarheid, snap je? Om jullie wakker te schudden. Top 20 amazing prophecies made by Prophet Muhammad. FTD Facts. Zo goede kanaal. Number 10, we have palace mosques. Now, you'll find in the hadith that it is said that the mosque would be like palaces. Muslims believe that even though the Prophet had said that any house of Allah should be kept simple, mosques over time became more and more grandiose, with huge domes, marble floors, lavish carpets, and all sorts of fancy fixtures. The prediction at number 9 was that Pharaoh at the time of Moses will be found. Now, there's great debate
debate as to the identity of the Pharaoh in the time of Musa or Moses. However, it is believed that based on the Quran, it was Ramses II that was Pharaoh at the time. Now, the Quran and the Bible state that the Pharaoh was drowned in the sea. However, the Quran does differ from the Bible, where it says that the body of the Pharaoh was saved as a sign for future generations. Now, the body of Ramses II Dat is ook een wonder van de Koran, dat zijn lichaam zeg maar preserved zou worden, bewaard zou worden. Duizenden jaren heeft Allah zijn lichaam bewaard. Because they were fearful that people would try to steal the bodies. So because of this, Muslims view this as an accurate statement in the Quran. Number 8, the conquest of Mecca was also predicted. That was only 6 years after the Prophet Muhammad had moved to Medina that he left for Mecca, which is spelled M-A-K-K-A, also spelled M-E-C-C-A, and he went there for a brief pilgrimage. However, the Meccans stopped him, and a peaceful treaty was eventually made after some negotiations. And now some articles of the treaty were objected to by believers, but Hij had een droom gezien waarin het voorspeld werd dat ze Umrah zouden doen volgende jaar en Mekka zouden innemen. It says, in truth, God fulfilled the vision of his messenger. You will surely enter the sacred mosque. Welkom bij Lightning VR in Delft. If God wills, in full security, you will have your heads shaved, your hair shortened, and you will have nothing to fear. He knew what you knew not, and he granted, besides this, near victory. He it is who sent his messenger with guidance and the religion of truth, that he may cause it to prevail over all religion. God is enough for a witness. And then 1 year later, the Muslims performed a minor pilgrimage, and then a year after, they conquered Mecca. Number 7 is the triumph of the Byzantines. So the Byzantine, or the Eastern Roman Empire, and the Persian empires were superpowers at the time. Now, it was during the years when few believers were actually persecuted in Mecca that the Persians defeated the Byzantines. They conquered places like Aleppo, Antioch, as well as main Syrian provinces, and also Jerusalem. And the Persian conquest went on to Egypt, and they reached as far as Tripoli in North Africa. Now, the following verse in the Quran, which were revealed at that time, told of this victory of the Romans over the Persians. And it says the Romans have been defeated in a land close by, but they, after their defeat, will be victorious within 9 years. He helps to victory who he wills. He is almighty, all compassionate. And that's found in Al-Rum, which is Surah 30 and verses 1 to 5. I just sort of shortened that there for you. Then Heraclius, the Roman emperor, attacked the Persians and beat them within a few years. The Mongol invasion comes in at number 6. Now, the Prophet Muhammad is believed to also have predicted the Mongol invasion, saying these words, "The hour will not come before you fight against the people with red faces, small, slant eyes." Alle honderden voorspellingen van de profeet zijn uitgekomen, allemaal op waarheid gebaseerd, in tegenstelling tot die charlatan Nostradamus en die andere valse profeet. The approach of the last days. It was said that barefooted Bedouins would be competing in building tall Zie je letterlijk in Dubai en zo. If we look in the Arabian Peninsula, we can see that Arabs who used to be herders of camels and sheep are actually really competing to make tall towers. You can find some in Saudi Arabia, as well as extremely tall buildings in other various Arab-speaking places over in the Middle East. Government forms were also predicted. Now, the Prophet Muhammad is also said to have predicted the forms of government after him. So he said this affair began with the prophethood as a mercy, then it will be mercy and caliphate. Afterwards, it will change into a cruel monarchy. Op het eind komt die kalifaat op profetische methodologie weer terug. Is voorspeld in deze hadith. Hizb Tahrir gebruikt dit om te zeggen dat die kalifaat weer terugkomt. And then at number 3 is the prediction of Fatima's passing. The prophet is believed to have foretold that Fatima would join him first after he died. Now, before his death, though, he called his daughter Fatima to his bedside and told her that she would be the first among the family to join him after his death. And then, yep, Af en toe moet ik doorheen praten in verband met copyright. Ik moet eigen creatie ervan maken, toch? Je begrijpt wat ik bedoel? Als ik alleen maar die filmpjes laat afspelen, dan denken ze, hij kopieert het. Aduullah, vijand van Allah, Dajjal. And also and then his complexion would be reddy white. He also describes Dajjal saying that he would have a prominent forehead as well as a wide neck, and he would be a short person but also very powerful with a hunch on his back.
he would walk with his feet apart. So it won't be like a Hussein, normal person walking. grote geleerden zijn niet alleen in Saudi-Arabië. And it's also De umma said is that veel he would not groter dan have dat. any Wees geen children. madgali. And the final prophecy is the prophecy of the end of the world. So a considerable part of the Quran talks about Ik ga altijd door met YouTube. Ook al zou ik 5 fulltime banen hebben naast YouTube. Ik ga altijd tijd vrijmaken voor YouTube. Da'wah moet gedaan worden. Afgelopen 10 jaar heb ik het gedaan. Mijn hele leven zal ik het doen. Zolang YouTube bestaat en het internet bestaat. Yes, I can. And the Quran also gives Allah, very inshallah. detailed descriptions of what paradise is like, as well as what hell is like. We have enmity among Christians. So enmity among Christian sects until the day of resurrection was a prophecy, and it's in Surah Al-Ma'idah, verses 14, and it says, "From those who call themselves Christians, we took their covenant, but they have abandoned a good part of the message." We hoeven niet per se Salafi geleerden te volgen. Ze hebben geen monopolie op waarheid. Salafi. Waar slaat dit op? Nergens in de Koran of Sunnah staat Salafi. Wees gewoon een moslim, een Soeniet. Koran en Sunnah. And Allah will inform them of what they used to do. For number 9, the Prophet Muhammad shares a prophecy that his religion would prevail over all others. And Allah has said this to him: "It is he who has sent his messenger Muhammad with guidance and the religion of truth, Islam, to make it superior over Ik ben all anti-fitna. religions." Geen fitna. Geen enkele fitna meer op mijn kanaal. Alleen maar dit soort filmpjes. Vind je het leuk? Ben je een goed persoon? Ben je welkom? Zo niet? Ga maar naar die fitna kanalen. Ik wil daar niks mee te maken hebben. Rain will stop and plants will die, and this is going to happen in the 3rd year prior to the Antichrist. A third of the rain will not fall, and then the next year 2/3 will not fall, and then in the year of the Antichrist there's going to be no rainfall. And many Muslims believe that these predictions. De ware geleerden zijn opgesloten in Saudi-Arabië. Degenen die loslopen, die los zijn allemaal paleisgeleerden, niet te vertrouwen. As well as different parts of the world. Niet volgen, niemand blindings volgen. In the Hadith al-Bidayah wa al-Niyaya, page 47, it says the people of Iraq and the people of Syria and the people of Egypt will suffer from economic sanctions imposed by those of European descent. Then the time of the Mahdi will come and he will establish justice, a strong caliphate, and there will be an abundance of money. The 3 trials come in at number 6. Mahdi gaat hard strijden tegen MBS en Madgalis. Mahdi gaat als eerste hen afmaken. There's going to be the trial of retreat and war, and then there's going to be the trial of false happiness. Op kalamullah.com vind je goede lezingen van waarachtige predikers. But he will not be a good person. And then people will resolve their differences with a weak and unstable leader, as he's called. And the next, there's going to be catastrophe that's going to hit every person in the Muslim world. Now, when people start thinking that it's over, it'll hit them again. And at the end, they will be divided into 2 groups. One group is going to be those who have pure belief, and the other Je hoeft niet naar personen te vragen. Ik volg geen enkele levende of dode persoon blindelings. Enkel de Koran en de profeet Mohammed vrede zij met hem, de authentieke bewijzen en bronnen en hadith overleveringen volg ik. Voor de rest niemand anders heeft het recht om blindelings gevolgd te worden. Denk na, je bent geen schaap. And then the falling apart of Medina means that the great battle of Armageddon is about to happen. And then the great battle of Armageddon means that the city of modern day Istanbul is about to fall to Muslim rule. Now, when it falls, that means that the Antichrist also is about to appear. And that's found in the same hadith, page 65. Number 4 brings us a prophecy of lightning being increased. So it said that lightning strikes will increase until it becomes common for people to. Ja, maar ware geleerden, die hoeven niet per se Salafi te zijn of uit Saudi-Arabië te komen of iets te maken te hebben met die Zionistische kingdom. Ware geleerden heb je in Indonesië, in Afghanistan, in Marokko, in Mali, overal. Zelfs in Europa kun je ze hebben. Wie zegt dat je alleen naar Fawzan en Madgali en die gekke gasten moet luisteren? Mogen Allah hen leiden en genezen. Their army will come swarming down from every place to kill and destroy what they find. Now the people will set up defenses in their cities, and it said that Jesus will lead his followers to take up a defensive position in the mountains. And when they think that they have killed those on earth, Ya'juj and Ma'juj will then try to kill those in the air. And then it said that Jesus and his followers will pray, and God will send disease that will kill Ya'juj and Ma'juj. And then heavy rain is going to fall on the earth, and the earth will produce again. And Ya'juj and Ma'juj are described as having round faces, very small eyes, and black hair with reddish and yellow
highlights. And that's found in the same hadith, page 132 to 133, as well as 134. Now, number 2 brings us a man from Ethiopia. So in this prophecy, a man will appear from the land in the area of Ik heb respect voor de ware geleerden, maar ik heb geen respect voor diegenen die maar iets te maken hebben met Mohammed ibn Salman en zijn corrupte, tyrannieke Tawhut-regering. Vooral als ze op zijn perel zijn, moet je ze vermijden als de pest. Zijn shayateen gewoon, zijn duivelse mensen die die Dajjalische agenda volgen. Begrijp je? De hoorn of shaitaan zou uit Najd komen, is voorspeld door de profeet. Hoornen van shaitaan komt uit Najd. Daar komen die mensen vandaan. And the final prophecy is fire. So the fire will appear from the bottom of Aden in modern-day Yemen, and it will drive people as they try to run away from it to the land of modern-day Syria. Then it said that there's going to be a horn that's going to be blown, and everyone will be left in complete terror. And you can also find this in the same hadith, page 143 and page 175. Hoe bedoel je? Gisteren is iemand in Saudi-Arabië, een geleerde, die in Mekka gewoon predikte en daar preken gaf. Hij is 10 jaar veroordeeld door de Saoedische regering omdat hij zei dat wij het recht hebben om het goede te gebieden en het slechte te verbieden in de islamitische regering. Dan weet je toch genoeg. Word wakker. Jullie zijn achterlijk. Die Murjia Madkhalis, jullie zijn achterlijk. Wallah, jullie hebben islam totaal niet begrepen. Net als die Khawarij. Die terroristen, die takfiriën en de Shia Rafida en al die andere dwalende secten. Die zijn allemaal misleid. Jullie behoren tot die 72 dwalende secten die naar de hel zullen gaan als jullie niet berouw tonen. Kom terug naar de ware islam, naar de ummatan wasata, rechte pad, Koran en Sunnah volgens het begrip van de profeet en Ahl al-Bayt en de Sahaba, de echte vrome voorgangers. Niet volgens het begrip van Mohammed ibn Abdul Wahhab of al-Baghdadi of Khomeini. Wegwezen. Tot de volgende keer mensen. Wassalam. De waarheid is weer gesproken. Heerlijk. Wij staan voor goedheid, waarheid en rechtvaardigheid en gematigdheid. We zijn tegen extremisme, dwalende groeperingen, terrorisme, radicalisme en die tyrannieke leiders en hun volgers en hun hielelikkers. Begrepen? Dit is de Shabir Show met Shabir Burhani.